nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing ginin Diyos at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing ginin Diyos at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing ginin Diyos at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing ginin Diyos at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing ginin Diyos at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing ginin Diyos at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing ginin Diyos at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing ginin Diyos at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing ginin Diyos at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipam, pon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman, king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligaya banwaring sablang kaladwo. Lalong-lalo na ritang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, Amayap Apastol. Pakaluluan mo kami. Ingkaduang misteryos ning ligayo, ing pamaitas na banwang Jesucristo. Igpami at ikabanwa misambanyeng lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ng lug mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibe mo kaya kami king aldo ngini. Ang po ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yamo kaya paisawul kintok sununay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka.
nuan ka karisablang babae at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsuke ka. Nuan ka karisablang babae at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsuke ka. Nuan ka karisablang babae at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsuke ka. Nuan ka karisablang babae at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsuke ka. Nuan ka karisablang babae at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsuke ka. Nuan ka karisablang babae at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa diarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanganggo. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligay banwari sa blang kaladwa, lalong-lalo na ret ang mangailangan, king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, Amayap Apastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryos ning ligayo, ing pamanipan ning banalay Espiritu, karing apostol at kang Maria. Ipami at yukaban, wamisambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, keti sulip, antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kami, karing sala mi kaya ka. Antimoing pamamatawad, mi karing mi kasala kaya kami. Mangimog kaya paisahol kinto kasuno ni ikabus mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukaya ko. Duwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukaya ko. Duwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukaya ko. Duman ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukaya ko. Duman ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukaya ko. Duman ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukaya ko. Duman ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukaya ko. Duman ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukaya ko. Duman ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan.
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing ginin Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing ginin Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipam, pon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alanangga. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king api ning impyerno. Yuli mo sana ligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na ratang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calonsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, amayap apastol. Pakaluluan mo kami. Ingkapata misterios ning ligayo, impamanuli na banwa ning angel kang Birhen Maria, kaladwa at katawan. Igpami at ikabanwa misambanying lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lub mo kaya tisuli pantibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yem mo kaya paisawul kin tukso, nunay kabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa diarang ligaya, ibat king kamumulan, ngini at kapilan man manggawan king alanganga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligay banwari sablang kaladwa.
lalong-lalo na ret ang mangailangan, king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami, San Jose, ipanalangin mo kami, San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami, San Roque, ipanalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami, San Pedro Calonsod, ipanalangin mo kami, Aligan ming Jesus sa mayap apostol. pakaluluan mo kami, Ing kalimang misteryos ning ligaya, ing pangakruno na banwa ning Birhen Maria, anting reyna ning banwa tiyato. Ipami at yuka banwa mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, keti sulip anti banwa. ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni, ampon ipatawad mo kami, karing sala mi kaya ka, ante mo ing pamamatawad, mi karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya paisaul, kintuksuno na ikabos mo kami, kisablang marok, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginindyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginindyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginindyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginindyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginindyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginindyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginindyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginindyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginindyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginindyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't ng kamumulan ngeni at kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sa naligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami, San Jose, ipanalangin mo kami, San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami, San Roque, ipanalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami, San Pedro Calonsod, ipanalangin mo kami, Aligan ming Jesus sa mayap apostol. pakaluluan mo kami, Bapo Rey ng indong mama kalulu, biyang po ang yumo mga panaligan mi. Bapo Rey na ikang ausan mi, ikang pepalakwan ay anak ng eba. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralong keng mga tatangis keniking karinaning luwa. Nga mo nawari patulunan mi, balikdan mo kami, karing matamong mapamakalulu. Ang punong mapupus ning pangalako mi ketis sulip.
Ipakit may kaya kami Yesus sa bungang masampat ni ngatyan mo, o malugod, o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhen, amayum mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Pangailan na bang naning pengako ng Yesu Kristong ginutam. Manalangin tamo. Diyos ming malugod ang pating bugtong mong anak, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami nga blas ning biye alanganga. Daptan mo sapo, kim pauli ning kasantusan-tusan, a rosaryo ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ning kalamnanda, at layo na kamtaning pangakura, king uli na namang Yeso Kristong ginumi. Amen. King lagyo ning ipam, po ning anak, po ning Espiritu Santo. Amen. Kakasal. Kaya katamo la pong yabe, karing kaya katamong panalangin, ding magsadyang tanggap, king sakramento ning matrimonyo. Mr. Anjo Kadyang, amanoknangan Bulawon Resettlement, at Lovely Marie Adlaw, amanoknangan Carmen Cebu, makatakdang kasal king September 23, maganap king St. Augustine of Hippo, Paris, Cebu. Mr. Kevin Galang, amanoknangan Lagundi, Mexico, Pampanga, at Miss Nika Katrina Mangulabnan, amanoknangan Summerfield Homes, Mexico, Pampanga, maktakdang kasal king September 9, 2023, ang maganap king Good Shepherd Parish, Bulawon, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Wilbert Canong, amanoknangan Telabastagan, at Miss Chris Laksamana, amanoknangan Bulawon Resettlement, makatakdang kasal king September 29, 2023, ang maganap king Good Shepherd Parish, Bulawon, City of San Fernando. Nung ninuman po kay katamoy ingating balong, nanumambage apamagkatagon, amalyaring maging sumbagal, king kasaldaring mesang bitla, sukat tamo pong agad ipabalo king kura paroko o king opisina ning parokya.
Kaniting banala misa, iabi tayak in panalangin tamo, in kapasalamatan ng balayaning maya papastul, lalong-lalo na in kapasalamatan ng Sita Celes, Edwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Web, Gloria Matic, Piña Mercado Sambal, Delpina Mercado Anunevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Miss Corazon Nicdao, Mrs. Estela Dungka, Rolando and Family Narne, Arnold and Joscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungka, Nicomedes and Jocelyn Dungka, Herbert and Arcel Dungka, Eliser and Jocelyn Dungka, Mr. and Mrs. Virginia Luge, Dolly Kanda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, K&K Mart, Mirafe Sevilla, Kamiling, Rico Laksamana, Mr. and Mrs. Antonio Katakutan, Homer and Vilma Valencia, Lalaine Kubakub, G. Cafe, Aquino Family, Harold Valenzuela, Special Intention ng Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samya, Garly Bisley, Mr. and Mrs. Anthony Katakutan, John Edward Datu, birthday ng Manny Liangco, Teresa David, Aldeng Yumul, 18 birthday. Safe travel ng Roel Gomez, Obita Gomez, Janet, Rian Summer, Oteo Jessen Sarmento, Estrella Matic Ford, Maria Nicole Katakutan, quick recovery na ng Rose Escoto, Delfina Mercado Anunevo, complete healing ng Mylene Dizon. Death anniversary ng Lilia Laksamana, Homer Silva, Federico Sita, 5th death anniversary, Orlando Limpin, 9th death anniversary, Bienvenido de Guzman, Felix Marcelo Jr., Ding Caladwada di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundino, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Jr., Leonor Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victorio, Romero, Ernesto, Julia, Jerry Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Tatang Mau, Adli, Jose, Aguinaldo, Lucia, Alona, Marciano Jr., Osendo, Ariel, Eduardo, Maria, Roberto, Enrique, Fortunata, Moises, Aris, Isidro, Melissa, Arturo, Eduardo, Abelina, Joaquin, Violeta, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting meto nga pamilya, makyabe tamo, kindalit, a pamakulat.
Kiglagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili ke kayo, At keka antimurin. pakamalan kong kapatad, misan pa makatipon tamo, king dulang ning ginuban pagmasusyan, iting banal na Eucharistia, king kadwampulo ng Domingo, ning karaniwan a panahon. Damdaman tayo puwing metong kanineya, lumapit king Ginoong Jesus, mitmong kapakumbaban, mitmong tiyaga, at mitmong pag-asa. Anya naman ing Ginoo, katibe mo kasalpantayanan nga nakeya. Yan naman sana'y kay katamong apusan, ing matibe ng kasalpantayanan ing babaeng kanineya. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, King Diyos, amayupayan tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayalo ang kakulangan. Uli nito, ipanigapuko kan Santa Mariang Kapilan Mambiren, karing sablang anghel, ampong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos, aginutam. ing Diyos sa mayupayang tuto, pakalulwa ka tamo at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen. Pakaluluan mo kami. Kristo, pakaluluan mo kami. Diyos king pekamata sa banwa, kapayapan karing taong kayang kaluguran. Ligaya king Diyos king pekamata sa banwa, kapayapan karing taong kayang kaluguran. Ginong Diyos sarining banwa, Diyos ipang mayupaya, sa samban pasalamatan, parangalanda ka. Sa samban pasalamatan, parangalanda ka. Itangan po. Ligaya king Diyos, king pekamata sa banwa, kapayapan karing taong kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king
peka mata sa banwa, kapayapan karing taong kayang kaluguran. Manalangin tamo. O lubos mayupayang Diyos, kapilan man maluguday pa, inglingap mo lalagpas karingangganan ding lahi at bansa, miraras ang gakaring puso ding sablang mabye. Manano na sanang ding pader abibilida ning makapaunang pamanatol pilatan mi, malasakla lalam ning alino ning makayatyat mong gamat. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isayas. Nga naning Ginoo karing taong pinili na, nalumuat iligtas da kayo, iniadaptan nyo itang mayap at matulid. At sasabihan ning Ginoo karetang taong dayuan, ameging dake ning balen a pinili na, amalugod at susuyo kaya, ampong mangiling king aldoning sabat, ampon tapat tutupad king kayang kasunduan. Idalara kayo king Sion, king banal kong bundok, dinanda kayong tula king kanakong bale pipanalanginan, at tanggapan kula ring sa ayon sakripisyong daraw niyo, king kanakong altar. Mayaw siyang bale pipanalanginan ng templo ko, para karing sablang tao. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit na pakibat, O Diyos, bustan mong puryanda ka ring sablang bansa. O Diyos, bustan mong puryanda ka ring sablang bansa. O Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan, aslagan mo kay sana, king lupa mong malam. Baning meto sikluban, abalo na ingke kang kaburian, at ing pagkalubnang kaligtasan. O Diyos, bustan mong puryanda ka ring sablang bansa. Bustan mo lang bansa tumulala at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ingke kang kayatulan, karing sablang balayan at kekalang patnubayan. O Diyos, bustan mong puryanda ka ring sablang bansa. Manano na sanang ding tao, O Diyos, ika ing karelang puryan. Ika sana ing puryaning meto sikluban. Panuana na katamungan ning Diyos, sana igalang det pitakutan, nuka rin man. O Diyos, bustan mong puryanda ka ring sablang bansa. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Kayong pagano, o iniing asabi ko kay kayo. Mi padala ko karing pagano anting karelang apostol, at ipagmaragul ko ing kasuywan ko kay kayo. Mekad king kapamilatanan niting kanakong saring kalahi, apangalaluanda kayo, tungkol king lingap ko kaya kayo, at king paralan ayan, malyari ko lang iligtas, ding aliwa karelo. Nung kanitang ding kalahi ko, misakwilla, ingyato naman, milapit ya king Diyos. Pota kayang matanggap lang pasibayo kayo, nano ing maging bunga na niti. Alang aliwa, nune ing pangasublirabye, ring taong meteno. Uling ebyasang manalwa isiping Diyos, tungkol karing kayang pipilinan at panwanan.
Tungkol naman kaya kayong pagano, kanitang minuna, kayo mamintuking Diyos. Dapat ngeni, tinggap yu ing lunos na ning Diyos, uli ning era pa maminturing Hudyo. Makanyan mo naman, uli na ning lunos, agya kayong tinggap, ding Hudyo ngeni, ela mamintuking Diyos, ban ila naman, malyari lang kamtan, ing lunos na. Uling pepabre na lang mga bihag ning Diyos, ding sablang tao king karelang kapanya lang sangan, ban malyari lang ipakit karela, ing kayang lunos. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos, paralanganan tayo po ing mayap a balita. Jesus penaral ne ing maya pabalita, tungkol king kayaryaning banwa, at pepakayap na naman ding tao, king miailwarang sakit at kapanandaman. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At keka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Likwa ng Jesus ing Genezaret at mintaya king sasakupan daring syudad ning Tiro at Sidon. Ing meto nga kanineyang manuknangan king lugalayta, linapit ya kayat nga ng dinalong. Makamal a Ginoo, anak ng David, malunos ka po kanako. Alipina ning demonyo yung anakong babae, masakit yang tutu daralanan. Dapo tenebitas sang pekibatan Jesus. Linapit na rin kaya nga lagad at pekisabi ra kaya, palakwan yun na nakatamo patugutan tutukyan at tutuyang masigla. Kanita nga ng mekibat Jesus, mituburan ko bukod mong karingtupan ng melili ning Israel. Panamdam na kaniti ning kanineya, linapit at siniklod king harapan ng Jesus. So panyo na ko po Ginoo, nga nang migsabing mayap. Dapat may kibat kay Jesus. Mayap, ingkwa na ning pamanganding anak at iyugse karing aso. Tutupoy ta Ginoo, nga nang may kibat ning babay. Dapo tagyang ding aso, makapangano man king mugmug amanuse king lamesa da, ring karelang amo. Kanita nga ng mekibat Jesus, babae, katibe mo kasalpantayanan,
matupad ingke kang adwan. Kanita mo rin, kinayapya ing anak ning kaneneya. Pakamalan kong kapatad, ing mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayapayabak po kaya kayungan. Detangay pa may grit ken, mag-grit na kayo. Dakal pong salamat. Yari na po yung tao, pero matatanggap la pa rin regalo. Ay, bibiro ko mo po. Kaluguran kong kapatid. At sutahan naging 20 ng Domingo ning karaniwan na panahon. Metong po ka rin looking forward ko palagi, excited ko at panenayan, yapin po itampotang ikaming mipapamilya, kadati po abe mila pa rin kaya kaming pengari ngayon irugwala na lo, potay kaming mikakapatad, kambering karelang familia ring asawa, anak, pati na po apo, mag-outing kami. Pota pong nengkay, mag-out of town, nakpong ka excited. Metong po ka rin kayo excited, kung pwera kita nga abe ko rin kapatad ko, yapin itang paring mataba, yapari, nepo. Neng kaya kalingon da rin kuya ko, yutos da ako, nepo. Umanak sagling makanyang kita, ngarak ako. Kaya neng kay, manos ka, nabampinggan. Na neng kay, potangakit da rin aluan tao. Ay, among, oti kagagawa kayo na ako na mo, ngara. Nya-spoiled da kami. Pero ka rin, alapo, balapong makanyan. Potang kay kanita, munta ka rin lugar, alang makakilala ka. Po kalupa kini, lumakad ka kayo, balamong siklo, damong, kumusta ko po. Among ating samburike ka nga na ro, ginuko, lalakad ka kanyan. Mag-exercise ka pa, naka mag-exercise. O Romy, sangkan na naman po. Pero, karin ala, simbaka, limbawa po, tangatsuke po Bagyo, metong ko po ka rin sisimbangan ti kanyan, po, kanyaman. Eka may stress, eka po mape-pressure, sisimba ka mo, relax ka. Potang makiramdam kang umilya, makiramdam ka mo. Eka lupa potang ikay magumilya, kakit mo anding matudtud. Ay, ali, akit mo nga de reaksyon da rin tao, po. Ngeni, potang atsuka ka rin at napuking kanyaman. Metong puking malilyari king Bagyo, wari, yang ikay potang mag-outing ko ka rin, deng matwa, maging anak lang pa si Bayo. Kabira pa tirek, ba't po bisa sake kabayo? Kanya po nga tsuke kim Burnham misan, o ba't pati rening kapatad kumpore nga asawa aro, sina kailangan bisikleta, bala mo lang bisikleta kaya ti Pampanga, karin mo big bisikleta langan, oneng ating kepong apu makastroller ya, nga nang koyak ka ko, among sake ka nga na, Diyos ko buri mong may plat ngan dyan nga ko, pwede nga ako niya, keni na ako mo. O ka pala sake nga na, ako sake ko. Banten may nga po nga na. Diyos ko, wag yung pang babysitter, po. Anyat kay, sabi ko sa sarili ko, sige, sake na kayo. Maglakad-lakad ko mo keni ang tina ko mong mag-exercise nga ko. Dirutan kay po yung Burnham mo. Nang kabang lalakad ko, kating ko nga ganaka. Haga naka ko rin marites. Ono mo nga ting menakit ka ko. Mag-stroller ko. O nung minarites da ako, sinabi ay paring mataba, atin yung pamilya king Bagyo, atin yung stroller nga na, po. Ay, siguro naman nga ako, wala. Lugod ni nga pong Ginoo, kayong pinandit, ala. Pero pinandit at ina pong kukulait. Abong! Anak ako, po. Aro, Diyos ko, hindi nga manuang ko nga ako, magdala-dala ako rugong anak, maka-stroller. Kay ba't nga nakako, among, tsuko palaki ni nga na, mukakakit nga ako sa kaya. At tsuko palaki ni nga, nakapilan ko paketi. Baloy po, kay pekibatan. Mumuna ako sinabi kaya, apuke nga ako. Pota na, pa yung lumunan lugub kayong isip na po. At sula rin pamilya ako, kita nga ako, magbisikleta langad nga ako. Kwento, amo yung nakikilala kanyan nga na, baralas kaya sisimba king Marquee Mall, kanya pong magmisa ko pa ka rin. So, baralas kaya sisimba Marquee Mall nga na, namuyikit da ka nga na, bakit naman po nga ako? Kasi nga na, niyang pauli na kami, ba't na kaya sinimba manawag nga na, inalokdo kaya kami rin nga na, religious articles, hela parugume bendisyon nga na. Ginawa ko sangkan. O wala ko pong holy water nga ako. Ay ating kami po nga na.
Kunan niya kaya sakyan ng holy water nga na. Di na wiking marat na. Kulang na sabihan ko kaya, magbakasyon ko nga ako. Pero ala ka nga karapat. Data kita punong itang yang, kung bakasyorts ko, binles ko lang. Kung inining katakutan ko, o naman tunay lang marites din. Amo nga ra, papicture tamo. Ay ba? O naman, itang stroller, kay ba't sabihan da, Among and his baby nga na, po, wari usong yan kay social media. Lugod ni nga pong ginupinicture da kami pamurin, at ala na margulinto at dita. Kaluguran kong kapatad, a man who is stranger in a place, po, isipan ko, alang makakilala ka ko, ako balo ka rin, ako mag-obra ka rin, ako maging pari ka rin, pero wala ko. May ngari mo nga tiya kanining karanasana ning Ginu ning Ebanghelyo. May kone Genezaret, Bintane, at dinalan niya king Tiro at king Sidon. Deni pong Tiro at Sidon na rin, ren di nga usandang pagan territory. Ila puring manwala, ila puring talasal pantayang Hudyo, nepo, ela Hudyo. Anyapin, pamalak na ning Ginu, alang makakilala ka keni, diretso kumong lumakad. Pero atin, akilala re pamurin, metong yang babaeng kanineya, ing may kakilala kaya, at dinina ning pamamugi. Jesus, anak ng David, malunos ka, kanako nga na. Lawen niyo po ing pamakitungo na, ing pamanarap na ning Ginu kening babae. Si kaswan, antiya mo nga lang dimdam. Bakit? Well, panay ko po sasabihan kaya kayo, ing babae ketang panahon na ito, alalang boses. Ela pakiramdaman. Babae pa, kay ba't kanineya pa. So, metong yang pagano, eya talasal pantaya, eya Hudyo. Nya nga na ning ginukening Ebanghelyo, dinatangko para king malililing tupana ning Israel. Bukod mong kaya nga na king Ebanghelyo. Pero megparalampuya pa mo rin ning babae, Gino, malunos ko po kanako nga na. Kaluguran kong kapatad, mi pakarine kay ba't kenin tutuki, may insultuya pa. Na sinabi ng Gino kaya, yata mayap nga na yung pamangandaring anak, ibiya mo kareng, Black sa babi, ngayon na naman. Aso yan aso. Mayaping pamangandaring anak, ibiya kareng, aso nga na. Pumaragula insulto ita. Antineng may yaus aso, po. Pero yung metong ay balo tayo nga ni, gawa na ing gana-gana. Ang diyang pasanang may pakarine, ang diyang pasang may insulto, ang diyang may babane, pangatao, everything. Gana-gana para king anak na. Kaluguran kong kapatad, tutuyang masakit daralanan, anak ko nga na, nyapin, she's willing to do everything, po. Anyapin kening Ebanghelyo, dimdamtamong diyang may nga insulto, pekibat na rugo, ong diyang naman, ing mugmug, amananabu keng lames nga na, pakinabang nanda, de ngaso. May ngari mo ang diyang mugmugmugino, ang diyang itamong mga yugse, ang diyang itamong latak-latak, okay na kanako. Anyapin naman megbilibya, ing Ginu, kaya, katibe mo kasalpantayanan nga na, everything for her daughter, po. Ngakupin pa na sasabi kaya kayo, sung anak me, imaka, aro, yan ang peka malaguyan. Yan ang peka masanting yan, po. Yaning kay po, tanlapit do ka na ako, siklod ka nga mong, let me nga na ako, kalaguna, nga na, kalapit na ka, nga mo, ipakirot ka po. Bakit? Orgo naman totong malagu Pero, king lalawin na ning imamalaguya. Misan po, malapit niya ka na kaluguran king linapit. Ay, bless ka kan tito among nga na mo. Labi nga na, kalaguna nga na. Bigmana ya ka na ako. Malagu nga ako. Murin sabihan na malagu yung ima. Pila na yung banwa yan nga ako. Adwa nga na. Opo, tangapat yung banwa, pasyal me kita king Divisoria po, king Quiapo. Sa kami lakwan, balampu sayang liniling ako. yamo nga na, po. Kaluguran kong kapatad, everything for her daughter, po. Gawa na nga ning gana-gana para king anak na. Pero yung pakibat ning Ginu ka rin tamo po mamangha, babae,
katibe mo kasalpantayanan. Katibe mo kasalpantayanan. Kay ba't napin namang may insulto, kay ba't nang mi pakaride, kay ba't nang mi baba dangalan, laya pa rin patugot, lalapit king Ginoo. Nga matibe kasalpantayanan. Makanano me kayang lawening matibe kasalpantayanan. Siguro metong ahamon kay katamong yaning Domingo lawen tamo. Makanano ya katibe ing kay katang kasalpantayanan. At intangan kasalpantayanan pero makanano ya katibe iti. At lumbage po yung akit taking babaeng kanineya. Muna, ingkeyang kapakumbaban. Ang yampang nano ng mga palyare, manatili ya pamuring duruku, kay kaburyanan ni nga pong Ginoo. Ang yampang mi pakarine ne, lawene pamurin mitmong, kapuryan ang popang mitmong dangalan, ing Ginoong Jesus. Ing kadwa, eya po masisiralob. Persistence ne po, mapursigiya, elang makasira, ketang kayang kapagnasan, alumapit, kingapong Ginoo. Tatabira ne rin alagad, pekarinera niya, ininsultura niya, patugot, hanggang kwa, itang burina. At yung katataulian po, mekad, ininganak kay ni, ininganak na ning babaeng kanineya, lepita na nungan dingega na ganang manulo, o kaya ringega na ganang malyaring sumaup kaya, ketang kabilyanan ng anak na. Now, her only hope ing namitataga na ng pag-asa ing Ginoo. Anyapin, napakawala dita. Itang oportunidad, lalabas yung Ginoo, napakawalan ita. Anyapin naman, only Jesus for her. Yakabud, ing pag-asa na ning Ginoong Jesus. Kaluguran kong kapatad, keniya matibe, ing kasalpantayanan at masubok ing kasalpantayanan. Anyawin mo naman ing pamangilala tamo. Ing kasalpantayanan tamo sana manatiling mapakumbaba, manatiling mapursigi, at manatiling mamagasa king hapong Ginoo. Banking katataulian, itamo man sabyana na kataning Ginoo. Katibeyo kasalpantayanan. Amen. Talakad tapo'y pasyag tayong kikatang kasalpantayanan. Sa salpantaya ko, King Diyos, ikpang mayupayan tutu, linalang kimbanwat yatu, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo, pengagliking upayan ng banal Espiritu, mibait kan Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliang mebye, pepay tasya banwa, maluklukwanan Diyos, ikpang mayupayan tutu. Ibat ka rin magbalik ya namang keti, bang mukum ka rin mabye, ampong menga mate, sasalpantaya ko, king banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santos, king pangapatawad da rin kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alanganga. Amen. manalangin tamo king Dios sa kekatangib pa, amibuklat king kayang puso at pibale-bale karing sablang magdulap kaya. Ngatangan pong manalangin, Ginoo, pakiramdaman me, ingkekang balayan. Ginoo, pakiramdaman me, ingkekang balayan. Baning Santa Iglesia, maging malingap ya king biye at pamangailangan, ning yato ngening kasalukuyan, at atoklasan nala king kayang inspirasyon, ding dalan painturo, king kapanaligan Kristiyano, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, ingkekang balayan. Ban mi kalugwal king makalaganap ay iglesia, para king kultura ng pibandyan ning balang bansa, at para king pamipasyag king metong mut parewong kasalpantayanan, king miyayaliwang lengguwaye at forma ning pamipaayag, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, ingkekang balayan. Banding udyo ing ninumang balayan, ay naos ning Diyos, akit dang matupad ing karelang kapanayan, at misa na yaldo, atuklasan de Kristo anting karelang talapagligtas.
Manalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingkek ang balayan. Ban abukla tala ring kaya kasang pusot pibale-bale, karing masakit tanggapan. Ding dayuan, takas, dingalang kapanintunan at kalulo. Biktimaning kalibakan at pamipanasakit. Ban gawan tamoy kaya katangagyo. Ban iabe tala, king makatawo at makakristiyanong pamamisanan. Manalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingkek ang balayan. Ban itangan at yuketi, mikamasabal mo naman karing alaketi. Uling miwale king Santa Iglesia. Banding kaya katangbi, ipaayag de i Kristo karelo. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingkek ang balayan. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamongan. At yulino sana king kayarianang maligaya, ding kapatad tamong mayango nabi, ipanalangin tala, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingkek ang balayan. Ngeni adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos, sa ipami musa na paintulutan kapilan maning maging metong keng makabukod at makagyuna king sariling grupo. Nunay bagkus gawan mo keng metong at tunay komunidad ang makabuklat ka ring sablang tao at king sablang pamangailangan. Alang-alang kang Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatid, bandeting kay katamang daon matanggap la, harapaning Diyos sipang mayupayang tutu. Tanggapan niya sa aning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligayan kayang lagyo, king kay katamang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, Oy pa, tanggapan mi iting kekeng sakripisyo anting meto nga banal na pamili bayan regalo. Kapamilataning pamidaon mi king pigkalub mo kay kami, tanggapan mi neman sana ing regalo ning kekang sarili. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo, At keka antimuli, yat nayo rempuso yu, makayat nano king Ginoo, pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Dios kingalananggat lubos mayupaya. Inyang mi kasala laring kekang anak at mi parayuking siping mo, binalik mong pasibayo keka kapamilataning daya ning anak mong mapamintu at ning upaya ning banal ay Espiritu. Tinipon mo ring kekang anak king kekang Santa Iglesia ban maging metong laib pa, antimonong makanano kayong metong, ika, ing bugtong mong anak, ating banal ay Espiritu. Ulinita, kambering sablang koro, ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe kami kingalang tuknang dang pamamye kapurian keka, yang amingan manalangin. Tunay kapin banalo ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin kingambun ning espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan yat manyaman king lubnang tinggap, ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata nakapiraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay Batdang Minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at
minum kayo kaniti ikayungan. Uling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayot para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti, hanting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Maligayang pamagbalik mo kay kami ang panenaya. Amen, amen, amen. Kamatayan mo, O Ginoo, kay kami ang gaganakan, pangasubli mong mebye, kay kami ang pagmasusyan. Maligayang pamagbalik mo, kay kami ang panenayan. Amen, amen, amen. Iniyangin ing gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o Ginoo, ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon dakang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o Ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugaya tuba ni ganap me king lugod. Muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing keking Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan ing pangasubling mie at ding sablang meyango na bie ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambe ning Nuana Virgen Maria induning Dios. Kambe ng San Jose ing malang esposo. Rinwana Apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen, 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 amen. King mit mong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo king panalangin tiro ning Ginoo. Itangan po. Ipami at chubanwa mi samban ya ing lagyu mo. Datanging
kayarian mo, mi pamintuan ilog mo, ket isulip antibanwa, mi pamintuan ilog mo, ingkakanan mi King Aldo, ibiemu ke kami King Aldo ngeni, ampun ipatawad mo ke kami, ding salami ke anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mga emuke paisaul king tukso, lunei kabusking marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saok ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ang na paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kekaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ang kayupayan at ing ligaya manggaman kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostoles at ngeni sasabihan mo kekami, ing kapayapan lalakwan ko kayo, ing kapayapan ko babiye ko kayo. Hemo sana babalikdan din kaming kasalanan, ngunelawan mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia, adagpangking kekang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo manatili sa kapilanman kayo. At keka antimurin. Ipakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kekongan. Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yato, nuwan laring may yaos king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat ikasmiyang amano mo, kumayap na ako. Ing katawad at daya ng Kristo, ingata nakatasat isadsad, hangga king biyela nangga. Amen. Ing katawad ng Kristo. Amen.
Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may king sablang bage, at pagnasan ko intanggapan da ka, dapat pauli ning ening pinandit, era ka atanggap king sakramento, ume ka mo king espiritual ngening puso ko, kakaulan da ka, bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. E mo sana pain tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. O ginuning pakalulu kapamilatan iting sakramento, pakisan metong mo kami kang Kristo, kapamilataning laluming pamakiwangis kaya ketiking yato, hapakyabutan mi naman sanang makirake, kigligaya na karinbanwa, anong nuya mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Lukluk ko po sagli. Third Sunday po ngeni, pasibayo at intamong second collection, para po keng kapanyausan na ning Archdiocese, hindi pong bulan na ning Agosto makarikilya, king St. John Marie Vianney Collections nga na Episcopal. Migfiesta ya po John Marie Vianney, anyang August 4, nung magkamali, at kay ba't hindi po bulan dereng pari niya. Kasaupan niya po karing pari lakwas na siguro karetang mas mangailangan. Pakiramdaman tayo po ngayon ing financial report. Maya payabak po. Ngayon po basan king statement of income and expenses for the period ending July 31, 2023. At hinta mo pong gross income for the month of July 2023 na 244,041 pesos. Already naman po ding operation and parish rectory related expenses. Kaya ang operational expenses at hintaon pong subtotal na 77,650 pesos. Kaya naman pong parish rectory related expenses
a subtotal of 76,165 pesos and 73 centavos. At intamo pong total na 153,815 and 73 centavos for the operation and parish rectory related expenses. In kakatamo pong excess from income over expenses is 90,225 pesos and 27 centavos. Or any pudding distribution, 50% share for parish fund of 45,112 and 64 centavos. Atin mo naman pong 50% share for parish dictionary fund of 45,112 and 63 centavos. Ngayon po mong tatamo king parish funds at intamo pong deficit na 8,204 pesos and 85 centavos king bulan ng June. Mika total expenses tamo pong 51,125 pesos. At intamo pong 59,329 and 85 centavos a deficit. Iatala po rin 50% share parish funds of 45,112 and 64 centavos and a donation of 6,466 pesos. Mika deficit tamo pong 7,751 and 21 centavos as of July 31, 2023. Makke kayo nga po, dakal pong salamat king alang sawa yung suporta king kaya katamong parokya. Dakal po salamat. Meritak na po itong deficit. Pero pota po kasi mangutang kayo kasi banggit ko kaya kayo last month or early this month. Ita pong deficit tamo ka rin ay 8,000 last month at ina pong sinagot ka dito. Atin pong nagbagandang loob na bahanta po wala yung deficit nga na pero for record purposes po kasi kailangan niya lunto ito ning mibeya pa mid-July na. Itang niyang kay Batmeg report, ikit dating deficit, memiela. So linob niya po itang paraketan deficit ketang July. At linob ne ketang gastusan. Hanyapin po miyabe ne karetang linob pondo for July at ngayon ipining katamong katamo pong ending balance at inya pa mo rin pong deficit. Eko po migaganak ka. Nung mag-Facebook kayo po, milalako ne pangakalag ing tali ng Jose Marichan. Huling pila ng Aldober na medyo minawa-nawa na po kanyan at na po kauran po medyo salese na po kanyan. Nadakal pong salamat king support at pamanantabe at king kayo pong maragula pakamal king katang parokya. Napon po atin tamong medical mission at then pong katamong correct me if I'm wrong ma'am Beth at Chuyaketa 103 patients la pureng may serve keng mabilog a parokya. Hanya pasalamat tapong maragul kareng doctor sa dinatang napon panimunan ng Dr. De Guzman. Ampo pa pureng nurses sa panimunan da naman ding College of Nursing na ning University of the Assumption. Palakpakan tala po dakal-dakal. Salamat karela. Siyempre, ning katamo pong Ministry on Service. Dakal pong salamat. Talakad tapo, yung Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka, Antimony. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan. Berin kaya kong familia, kilagyo ng ipa. Poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa bidao ne, umeta naking kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya payabak po kaya kongan.